Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Yahuing kume ne namai ndi keu zi himreu, tingkum kum 2024 hegî gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge pau lia gai de ra de lei. Namai anui haimena hangge tingnai mikpui ibe mai de lei, zai namai ze International Day of Friendship Day lei, ze kacheu de lei, mekang kehungbe tingmik. Indiaram kedei gu capital Delhi ge samrambe ki Delhi High Courtme ne tingtie ge Indiaram kedei ge run mak ze kedeireige herarit kesiabe coronavirus pe peting ge Indiaram kedei ge Patanjali Ramdev Baba gu companyme bau ne kateleube Coronil ze petâu makbe lei, zai Coronil ge hesam aibe Ramdev Baba ne dam gaibe ze hesam lu dai ra hangge Delhi High Courtme ne rang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu kechak rangkâng lam ge nsi tinggeu ze bamme RBIme ne data lupat gai ze, naikum tingkum kum 2024 kezing keu riak kechangbe ge digital payment ge ze 12.6%, 12 sone du yi ze ntua de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze UPI ge chunage mina kekieme teitatew ze lamui lei ze cheu ze UPI ge 57% sone du ki ze lamui lei ze sa, zai chirmak ze 100% ge ze PhonePe benai Google Pay sang Google Pay gu UPI market zene Indiaram kedei ge run mak ze kedeireige 86% sone du kie lei ze kacheu de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze chuna riak kechangbe kebangki gene hela pat mak ze kebangki ge lamui rei de lei. Zai CM Arvind Kejriwal gu case du ze court ne tei nsap gai de lei ze kacheu de lei. Zai CBIme ne sa ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne pa ne chunage pechu keleu ze pechu nnimbe ze peta sing de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze pechu nnim mak chaina ne kemat ra hangge du kemat dau lak lei ze CBIme ne court ge rang gai de lei ze sa lei. Delhi ge Aam Aadmi Party gu leaders tew ze bamme peu Manish Sisodia ze du chuna riak kechangbe du kebangki gene lupat mak rei de lei. Zai Manish Sisodia ze kebangki gene lupat ra hangge pa kakedaibe kepaîkeu hezie mengeu mai dezaine hesam ze ram gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manish Sisodia kacheube peu kebangki ge bambe ze keu 16 sone du kie de lei ze sa lei. Congress Party leader Rahul Gandhi ne Sansad ge ze misuangga ze sam petâu dibe ramme sa gai de lei ze cheu ze chirmak ze budget lam ge du kaheki de lei ze sa lei. Zai chirmak ze Sansad ge Congress Party leader Rahul Gandhi ne naikum ge zai pechu opposition leaders hangge kelang gai lu pechai sui ze chuna centre ge government tei ze bamme du ze hesam petâu dibe ramme misuangga ze kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai railangbe ge Congress Party leader Rahul Gandhi ne sa ze helu tâtewme ramme peting ketiebe gene MSP guarantee ze kie ze bam da kagene chize pei mak ze three criminal law ze teiwang gai kakedai de lei ze sa lei. Zai pakenabe ge Indiaram kedei ge business poine tewme ramme ze hesam ze dam dau lak de lei ze cheu ze pakechumbe ge Speaker, Lok Sabha gu Speaker tew ze bamme peu du ze Ambani benai Adani du ze AIA tune du kudau dui de guai lu ze du kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze photo teilia du ze Indiaram kedei ge 73% sone du kieme kelaksiame lamui lei ze penui bam hangge chunage ngga ze lamui lei ze sa lei. Zai pa mengeube ge naikum ge budget pass tew gaibe ge ze middle classme zai chirmak ze kelaksiame ramme hangge siabibi zai penui chunage hitew gai ra bam du ngga ze lamui de lei ze sa zai, zai pa serukbe ge Indiaram kedei ge 95% sone du kieme ze chi gai nei ze lamui lei. Ki governmentme ne penui hangge ngkau ze peipat gai ze lamui zai pa senabe ki tâtewme ramme ne sa ze penui ne kateleube showroom zane pi ra hangge tat mak lei. Aibe sam ramme ze Congress Party leader Rahul Gandhi ne Sansad ge ze opposition leaders chang lu besai sui ze publicme sam zai publicme kuâ ze Sansad ge teihang chang gai de lei ze kacheu de lei. Centre governmentme ne gari teime leine du pehî ze hezie 60 keuna sing ze pehî ze pei gai de lei ze sa lei. Zai lokat gene tingkum kum 12 gu tax ze pei ra hangge nang gu lei ze cheu zai chibe ze BH series gu number plate lube leine aibe ze lokat gene keu 12 gu tax ze pei ra hangge nang gu lei ze sa lei. Zai international marasam ge Lebanon ge du hereitew ra hangge chunage hing ze lamui lei ze cheu ze Indiaram kedei gu governmentme ne advisory ze du lutpat gai ze chirumak ze chige Lebanon ge Indiaram kedeime bamme ramme du ze helame pat mak ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi lau gu de lei. Chunage Israel kedeime menai Hamas kedeime kakge herei kandibe herei ze keleu ze kebuak ze bamme ge Lebanon Hezbollah kacheube bau ne Israelme peireige attack ze tewbi de lei. Chibe ziegene Israel kedeime aibe Hezbollah ze Lebanon kedei ge ze attack tew dai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Indiaram kedei gu centre governmentme ne Gmail number benai a emergency phone call number ze du lupat gai de lei ze sa lei. Pe kakge Bihar State gu governmentme ne 50% reservation pei ze bamme du ze 65% reservation pei rabe lam ge Patna High Courtme ne tew nsau ndi de lei. Zai chuna Patna High Courtme ne tew nsau ndibe ziegene Bihar State gu government tei ze bamme Supreme Court tat ta kane leuse du Supreme Courtme ne chibe hingdi zai chibe Patna High Courtme ne tew nsau ku gai ze bamme du ze peize tew nsau ku ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Namai ndikeu zi 30 tingkum kum 2024 hegî mai hegî gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne naisangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tundi de lei. Haimena ze kelum de lei.